Ang ticket ni Mus John Leo. Gipagbigyan kang marsyal. Wa ni Agi og frisking. Lahi lagi ang battle tested. Sa ni battle rag testing. Kay sa flip top, dali ra kayo nakatuhop. Gisubak raman kang John Leo bisag sabaw pa kag pangutok. Kay John Leo og Enigma walay loading. Connection kay limitless. Hamloy pag-interpret. Tapos gipakaon kag rich in fiber para mas kusog ang internet. Ako, ang pagsud sa liga walay hugaw. Mi try out, mi daog, napildi. Gidaig, giinsulto. Limpyo na ako ng gidawat, ikaw kay dawat limpyo. O advance kay kas rhyming. Advance kay kas rhyming. Pero bars, istoryahan, you're still out of range. You see yourself behind bars. Naingon man kag si range. Maong dili ko manglibak. Kay duwa na sa di hunter. Tapsingan imong busing. Tapsingang dili rapper. Karon giatubang ta kapag duslak. Sa dughan kumidager, lapos luyo akong dunggab, damay batibaker.